Jamrock Home presents Best Bunna Man, Jamaican movie, starring Sister Petra, Ethic Boss. My husband, my husband. Wife. Oh Lord, I see that you're working very hard early in the morning. Yuh see mi, man, yuh mess mi up, man. So where yuh going so early, mi wife? What yuh mean by where I'm going? My boss come, yuh know, my old boss come. So I'm going to work today. I'm going to do a day's work. I didn't tell you? So, but yuh going to work in this, mi wife? In this what? Like a young gyal dress this, mi wife. No, sir. This is a young gyal dress, man. So tell me something. Make sure it's not our daughter dress yuh put on, yuh know. So want mi fi use our daughter dress to go out on the road? Is every day I'm going to dress old, go to work? Look at you. I don't like when yuh dress like that, mi wife. Why? My husband, I know that, man. I know that. I can't go to work every day looking old and old-fashioned. Come on now. Don't you see we're living in the millennium? So I have to dress posh. Like what the young people dem say. Oh, Lord. Yuh make breakfast for me already? Oh, Lord, I forgot, yuh know. Because my boss called me sudden. I couldn't make any breakfast. When yuh go, yuh make your breakfast and make some tea. Wife, man, yuh see mi out here hard at work and yuh mean fi tell mi seh yuh nuh make likkle breakfast fi mi, man? Listen to me. So it's every day I'm going to make breakfast? I said I was just about to make your breakfast when the boss called me and tell me that he is here. So I just decided to just go and look. So what about me? So I don't come before your boss? Yes, but it's one time now. I'm just going to do it the first time and you're making a big problem out of it. Listen to me, I'm not in any argument with you. I'm going to hear what he's saying. I don't know if I'm going to work today, you hear me? So don't set up and wait for me today. And if anything, if I don't come in in time, you make dinner as well. You hear me? I'm talking to you, you know, you're still... What you upset, my husband? What you upset over? I'm talking to you and you're digging same way. I don't like that. What you mean by you're not coming in early? Because I tell you, honey, that I am going to, maybe I am going to work for the day. So why you getting all upset, my husband? Just, oh Lord. My husband, don't do me like that, man. You know. No bother soft soap mi, man. Mi nah soft soap yuh, honey. Oh Lord. No soft soap mi, man. And don't bother with the argument because you see the neighbor just passing. Don't make it look like we live bad, man. I don't like that, man. My husband, it's just one time. I'm just going to hear what he says, and maybe he's going to tell me to work for the day. So I'm not going to come in. Just make dinner for me now, mi bunna nose. All right, my wife. Come on, man. I remember seh we need a little money as well, you know. 'Cause you see seh the house deh run down. All right, my wife. All right, baby. So, all right, leave this now and go on in, you know. No bother overwork. Now, my wife. Oh, God. All right, my baby. I'll see you soon. You hear? I'll try to come back as soon as possible. You hear me? You hear me, baby? So yuh a go leave not even a likkle kiss? I cannot kiss you this morning because I'm already late. Not even a kiss, my wife? I said I am already late, honey. I'll see you later. You hear me? Can't take dem type a something here, yuh know. Go hard mi out yah so a work and she a come tell mi seh she nuh mek breakfast this morning fi mi can get. She run gone a people work. Run gone a people work. Think seh she a come in yah come get no dinner tonight. Mek a sad mistake. I nah go a no fireside. No fireside I am not going. Mek sure seh she nyam a weh she gone. And her boss prepare dinner fi her. Since di boss more important than me. Lord of mercy. Jeremiah seh how mi look like a young gyal today going out. Huh? What Jeremiah don't know that mi likkle man come last night. Lord Jesus, and mi a tell yuh seh last night when him tell mi seh him coming up, and mi lie down inna di bed wid Jeremiah, feel so uncomfortable. Mi torment, yuh see, man. I wanted to go down there last night, but I couldn't leave. I couldn't lift a muscle. But anyway, I can imagine all di goodies he bring for mi in Christmas. Wow, and I know dat him carry di nice phone, yuh know, because I wanted to give Jeremiah a nice likkle phone for his Christmas. Oh Lord, I can't afford anything, so, oh Jesus, that's why mi haffi have di likkle man on di side, yuh know, because him give mi everything dat I want. Oh Jesus, what? Mi never really waan do dem something yah to Jeremiah, yuh know, but I'm telling yuh, from I find dis man, oh Lord of mercy, him treat mi good so till. Mi seh when him come and him grab mi, and him hug mi and him kiss mi, mi seh him mek mi feel like seh mi a one young gyal. Lord of mercy, I'm telling yuh, mi cyaan wait fi go see him. Mi can imagine how him deh peep outta him eye deh now fi see if him see mi. Dat woman deh nuh easy at all. Every time round dis season, a problem between mi and her. Every time a problem between mi and her. Grandfather. Wah gwaan wid mi daughter? Mi deh yah, yuh know. How yuh doing? Mi hear yuh a grumble. Mi hear yuh a grumble to yuhself. Wah happen? Why, mi daughter, I tell yuh, yuh grandmother a stress mi out. What yuh mean, grandfather? Weh she is at? She seh she gone a day's work. Day's work so early? Listen mi, mi daughter. Every time round dis Christmas season, she seh her boss come. She always nuh mek breakfast fi mi. She nuh mek no breakfast fi yuh? Mi child. Oh my God. I deh out here so from morning a mold up di banana tree dem. So she never know that you were here molding up the banana? Yes. Oh, from morning mi out here, yuh know. Oh, Jesus. So yuh nuh drink no tea and eat no breakfast? Mi nuh drink no tea, nothing at all. So yuh want mi to mek yuh some tea or breakfast? That will be good. But I don't understand. But I call her and tell her that I was coming today, so why she leave? Well, mi daughter, I tell yuh seh every time round dis Christmas season yah, yuh grandmother, she just gone cuckoo. Like seh she mad, right? Mi nuh know if a di likkle goodies dem weh dem bring fi her or whatsoever. Oh, dem always bring something fi her? Yes, dem always bring suitcase a things come gi her. Suitcase a things? Yes. That's a nice boss though. But, grandfather, anybody woulda put out effort if yuh have a good boss like that and every minute dem carry. Listen, mi daughter, I'm not saying no, yuh know. Yeah, but mek yuh breakfast and tea. But yuh tek care a di yard before yuh go anywhere else. Which that is right. That is right. Di yard come first. Yes. But is it the first she do that, grandfather, or what? Well, mi just tell yuh seh. All right. I tell yuh that every time when it come around to dis Christmas season, I heard you, grandfather. Yuh grandmother gone cuckoo. She just up like some mad ants running about, running about. Yuh know, like when dem cut off fowl head and dem a run up and down. Okay, grandfather. A so she behave when it come on to dis Christmas season, mi child. Okay, grandfather, all right. I heard you. I'll make you some breakfast and I'll make you some tea. How about that? Yuh know, that's okay. But to be honest, I would You shouldn't be leaving from yuh yard and come here and mek breakfast fi mi. That's okay. So that is yuh grandmother job. Yes, grandfather, but what if I want to do it? Nothing is wrong with me taking care of you guys. I'm okay with that. And grandfather, yuh nuh haffi get so miserable over that, yuh know, because as yuh seh, it's only in the Christmas season. And I don't see nothing wrong with that. Yuh nuh haffi behave like that. Kind of something regular. Yuh understand mi, child, but you need to calm down. It's nothing regular, so you don't need to behave like that. So, because her boss treat her good, so that's the reason why she just rush out to go see what's happening. 'Cause I would be excited as well, yuh know, so it's okay. No bother stress out over that. All right? All right, mi daughter. Yeah, mi a go just come and mek yuh some tea. My God. Mister Errol! Babes, mi inna master bedroom. Oh, Lord. Oh, Jesus, Mister Errol! Yuh a go out, babe? Lord have mercy, mi dry and thirsty fi yuh, yuh see. Weh yuh tek so long? Why yuh never come last night? I could not come last night because dat, man. Oh, Lord. Why yuh have to stay so long? Baby, remember seh mi haffi work, yuh know. I know, honey, but I cannot wait so long to have my man. It is killing me to wait one long year without you. Babe, so yuh nuh feel seh mi feel di same way too? Oh, I don't know, because I don't even know if you really love me. Huh? So why when I come, I woulda come call yuh? I don't know. I could easy well bring somebody here, yuh know. Bring somebody where? Where you are going to? Don't listen to me. I don't like those kind of jokes. No, man. I don't like. Your sheet is so pretty and nice. Every minute you go away, you bring nice and pretty things. Oh my God, look at this. Is you decorate it since you come? Yeah. Everything just match. I'm glad you like it, you know. I love this bedroom. Oh, well, Lord, you know, God. Look here now, oh, my wife. What you just say? My wife. So you're not my wife? Oh, of course me is your wife. Then what else you could call me? You don't wear the ring yet, but everything in the making. Very soon I'll be wearing the ring. I can't wait to divorce that old man because he make me feel old. Goodies for me? Yeah. You bring the stuff that you said you were going to bring for him? I bring everything. Oh my God. So, oh. I bring this bag for you. Young gyal bag? For me? You like it? Oh, you mean if I like it? And I know that everything you buy is very expensive. So when him see me with these young gyal things, him nuh go and watch me? Well, when I was coming out, you know, him said to me, "Where me going look so young?" Yeah, you just look nice. Thank you very much. You know that he wants me to look old and stay old-fashioned, but it will not work in my cabinet. So all this is mine. I really love them. My God, this purse. Wow. Dem look very nice. And you bring all some stuff in there for me. Yeah. All of the things dem a weh mi never used to use and know dem. All It is a lipstick. Red lipstick. You want man to look at my cherry lips? The two phone for you. Two phones? Yeah, you can give him this one and this one is for you, specially. Oh my God. Is what kind of, I see an Apple on it. Is what kind of phone these? They're iPhone. They're iPhone? Yeah. That means they're very expensive. Boy, you don't have to take them out, honey, because I know they look very good. I have to take them out because And it look like my size. Of course, I love it. If I like it, I love it. So you can wear this go to church. Okay. It look like when it go on me, it going to look very sexy. Then this going to show my body, you know. You're going to take out everything, honey. You don't have to take out everything. Why? No, I don't think so. No, no. Then look at this. This is another dress. Wow! The color of them is very nice. Oh my God. And it's not. And that's not all. Look at this one. These is some Marina that I bring for him, but I don't know his size, that's why I You bring for Jeremiah? Yeah. Really? This will fit him very well, man. He will love them. But it look like you buy all the different colors. He will love. Oh my God. Why, you know, so when time I can do it? Why, mi a tell you, mi know that, oh God, and he love it, you see. I know him gonna enjoy wearing this in the Christmas. Oh my God. I bring a jacket for him. You bring even a jacket? Boy, you were thinking about him very wide. Oh, Jesus. Name brand at that. Adidas? So where him go put himself in? Oh, Jesus. Mighty God of Daniel, thank you. Bring some other stuff. You bring some other stuff. Let me put his. And you bring a nice bag. Oh God, mi know you never gonna forget it, you know. Oh Jesus. I'm glad you like everything. I love me. You could be asking me that question. I love everything. So this is a glass that I buy for you because that one too big on your face. It's too big. Yeah. So you sure it? Oh my God. You don't have to wear this one anymore. Thank you, honey. It's too big, man. That's why mi love you so much, you know. How it look on me? How it looks? See, they're perfect. That is your size. Lord of mercy, mi man. That's why mi love you so, you know. You is what I love about you. You know that? No problem. Mi nuh waan go home tonight, yuh know. I don't want to go home. So what a go happen? I don't know. I just feel like I want to stay. So, how would that work? If yuh want to call him and tell him? I will think about it later. But I just want to stay because if I have the clothes and everything, I can change off in them. You think I should go home? I leave him quarreling this morning, and that I don't make him any breakfast, but I was so anxious to see you. You know, so that's the reason why. Yes, but I don't think you can stay. Why? Because you don't want him suspect. This expensive, this from a, it feels so heavy. It's a cologne. Yes, put it on me. All right, I don't like when it's too strong. My God, it smells so nice and this, oh, Dove. Wow. So you like everything that I love everything. Everything, I love them. Okay. I always look forward for Christmas, you know, because I know that my baby always have something special for his mama. And I always deliver. And you always deliver. You never disappoint me, and that is the reason why mi anxious when December deh come, yuh see. Mi anxious so till. The granddaughter! Yes, grandfather. Weh yuh a tek so long wid di likkle overnight rice, man? A so long it tek fi hot up? Sure. No, grandfather. What a way yuh hungry? Yuh nuh easy. Grandfather hungry, yuh know, man. Oh, Lord, grandfather. Wait, man. Sure. Mi a come, man. From di time yuh deh down inna di kitchen, seh yuh a go hot up di likkle overnight food. Lord have mercy, I'm here, grandfather. Grandfather, unu nuh easy, enuh, so much food unu eat inna di morning. My God, that's a whole heap a food, yuh know. I work hard, mi child, so I have to eat right. So much ackee and saltfish and turkey neck. Inna di fridge, yuh see likkle sorrel weh yuh grandmother did throw out. Okay. Wow, it's Christmas, so you know that you have to have sorrel every morning. Well, she isn't here, so let the two of us have feast. Mi a tell yuh. Any which part she deh, mek she near, mek dem provide food fi her. Lord have mercy, grandfather. Oh. All right, grandfather. All right. Eat, man, 'cause yuh did seh yuh hungry. Thank you, Jesus. And is soursop leaf tea. You all right with that? I'm okay with that. Okay. Listen mi. What? Don't come to mi house with that. What, grandfather? Don't come to mi house with that, yuh know. I'm on mi wrong side today, yuh know. Grandfather, weh yuh a talk to mi? What mi do? You mean to tell mi seh you a go siddung and eat in front of us? Listen mi. Yuh a go get mi stammer in, yuh know. So what happen? Weh yuh a gwaan so wid mi for? You mean seh yuh a go drink di tea in front of mi and yuh nuh seh yuh grace? Oh, I'm sorry. We broke yuh like that? Grandfather, because I'm so anxious to eat di ackee and saltfish and turkey neck together fi taste how it taste. That's why I'm sorry. Don't come to mi yard with that. All right, grandfather. Grandfather, I know mi yuh stress over, yuh know. My God. Father God, we want to thank you this morning for all your goodness and your mercy. Thank you for waking us up. Thank you for providing food for us. In Jesus Christ of Nazareth's name, amen. Amen. Lord, grandfather, weh mek yuh a talk to mi so from, man? Yuh a gwaan like seh a mi a grandmother a run out lef yuh and nuh gi yuh no breakfast. Yuh sure that alone a bother yuh? Yuh know di right thing. Right? Yes. Yuh know seh yuh seh grace before yuh eat. Okay. And don't come here come broke di tradition. Okay, grandfather. All right? Grandfather, come to think of it, yuh know seh mi feel seh a nuh really that alone a bother yuh. Mi feel something else a bother yuh, yuh know. Mi feel something else a bother yuh. Trust mi. Because yuh just a nyam mi up like seh it's mi a inna problem. When yuh nuh eat up grandmother like that, and mi a nyam up like a mi do yuh something wrong. Something else wrong wid yuh, man. My daughter. What happened? Something really a bother mi, but I don't know if I can share it with you because I don't really like to talk certain things, mi child. Why yuh nuh like talk certain things? But if it a bother yuh and yuh nuh have no friend, mi a granddaughter and mi a big woman, grandfather. What happened? Mi child? Yuh know seh it's 4 month now yuh grandmother don't gi mi likkle sugar. What? Yes, mi daughter. What yuh saying to mi? 4 month now she nuh gi mi likkle sugar. She don't sleep with you? Why? No. That nuh look right, grandfather. Di other night, when I try, when I tell her seh, "Come gi mi likkle sugar," right? Di woman fight mi off and tell mi seh she deh pon fasting. So mi seh to her seh. So did she tell you that she was going on fasting because that's the right thing to do? She never tell mi nothing yet. That nuh right. That nuh right, grandfather. She tell mi seh she going on fasting. Seh she deh pon fasting 4 month now, yuh know. 4 month fasting? Yes, so mi seh, no, grandfather. No, yuh cannot do that, mi wife. If yuh deh pon fasting fi a week, mi can understand, yes, but right? Not for 4 long months. 4 months? So what is really the problem? I touch her the other night, she seh to mi seh she cannot do anything because she waiting for a word from the Lord. Oh my. And I seh, but grandfather, listen mi, mi daughter, I leave her alone, 'cause I said I don't want to get involved with she and the Lord, right? The Lord would never like that, because number one, you're supposed to take care of your house before you go on the Lord business, yuh know. Because the Lord nah go tek dat deh praise deh, yuh know. That nuh right. Because if your yard store up, that means your heart store up as well. And you have to come to God pure heart. So that nuh sound right at all. Because that's rude. You should fighting and fighting over the same situation. So, grandfather, yuh feel seh she a go through menopause or something? Yuh feel seh a must menopause she a go through? But not even menopause, she nuh supposed to keep that away from you. That's totally crazy. I don't support that at all. Why, mi daughter? So you talk to her about it anyhow? I talk to her over and over with the situation, but mi mean, like, listen mi, yuh know your grandmother hard-headed. Any likkle thing she start flare up and gwaan, yuh know, so I just leave her and mek she do what she want to do, mi child. No, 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 grandfather. I understand what you're saying, but grandmother, life is not about surround her alone. It's both of you. And she can't doing things like this, and I mean, that's your comfort. You understand what mi a seh? Child. No, sir. I don't pay her any mind. Mi just gwaan sup it, gwaan sup it, gwaan sup it, mi child, because mi is not the man fi every day mi a go get up and go over the same thing over and over. But deep inside a mi, mi child, it a eat mi out inside, because I have nobody to talk to. Only when you come here, I can really free mi mind. You understand? I mean, know seh if she ever know seh. If she know seh mi tell you about that, bwoy, that she woulda hold out even fi a year. So, I don't want to ever mek that slip out of your mouth. Grandfather, you know me, I would never do that. I never know. But come to think of it, grandfather, this is really serious, you know. You want mi line up a counseling session for both of you? Because what I believe you should do, when she come in later on in the evening, you can talk to her with it. When she come in later on, that's what I'm saying. Listen. You nuh hear the woman tell mi this morning seh mi must prepare mi own dinner because she nuh sure she coming home. Yes, she say that, grandfather, but you're not sure if she's coming in early or late. So just listen to me now, grandfather. When she come in later, you see the attitude that you have right now, grandfather, 'cause you talk to me with bare anger and dem something deh. You cannot talk to her like that because you done know seh she will nyam you up. Mi child, if everything inna mi heart and mi can't express myself, you nuh feel seh mi a go anger? Mi a go have anger inna mi, and mi a go bitter. Yes, you go have anger inna yuh, bitter old man, you know. But you are a bitter old man right now. Father. Grandfather, you are a bitter old man right now, and I'm saying, look into this again, mi child, right? Yes. She seh she nah gi mi no sugar, right? And mi seh, okay then. This morning she a go weh. And you believe seh the woman walk weh and not even a likkle chups pon mi jaw fi mek it worse? Eh? That really nuh right. Mi seh, well, if she nah gi mi sugar, mi will wait then, right? But not even a lick kiss she lock off from mi too, you know, mi child. Grandma, the one day she nuh give you the kiss is a problem too. Which one day? I can't touch her. Eh? That nuh sound right though. And she a go pon the road. And she gone pon the road and not even that. That nuh sound right. But as I said before, talk to her about the problem that you have and let she know that you're gonna seek counseling. Because, grandfather, to be honest, mi nuh used to unu behave like that. Mi nuh used to unu live so bad. Unu always, every minute, it's just a joy fi come round unu, fi see unu look. Listen, mi child. Let me teach you something. Unu look so happy together. Let me teach you something. No care how yuh see a relationship with happiness, yuh not around all di time. That's true. So, war can be in di relationship, but yuh not, yuh nuh know, and yuh not seeing it because yuh not around all di time. And then, so everybody paint a perfect. As yuh see a relationship, nothing in it is not perfect. Perfect. That's true. Yuh have ups and downs. So let mi teach yuh dat. I believe yuh, grandfather. Because grandfather, when mi and my likkle man have problem, yuh know, nobody cyaan know, yuh know. When wi quarrel and fight pon di road, nobody nuh know, yuh know. Anytime wi see people, wi just start laugh like nothing nuh happen. And deep down inna yuh heart, yuh sad. That's true. Yeah, but mi feel seh yuh and grandma haffi go get counseling though. 'Cause mi nuh used to unu stay so. I'm willing to go. And mi don't like how yuh just miserable. Because every minute mi come round yuh nowadays, yuh just a quarrel, quarrel. That no, I don't like that. 'Cause I love to come around my grandparents. Wi come in, wi been through a lot, yuh know. And far wi did come from. Yeah. Yuh understand? So mi don't know why grandmother. So I don't want this likkle issue yah fi mash up wi relationship, right? Because mi love her, yuh know, mi child. Is mi yuh telling? I love her, man. Grandfather, is mi yuh telling? Yuh think mi nuh see every minute yuh look pon her? Listen, come like seh unu first, unu just deh. I woulda give her di world. Oh, God. But yuh see, through mi up in age right now and I cyaan go a work like dat. Yuh understand? Is di likkle tipping inna di bank account wi tek time a tip pon. Yeah. So, I cyaan do di things dem like when mi used to young, when mi used to bring her a fancy place and bring her out. Yuh understand what mi a seh? Grandfather, mi nuh think seh dat she really waan go a fancy place and dem sitten deh. I could never dat. I don't know what in a woman mind or what a woman think. She nuh care how she do. What yuh mean? No, sir. She old, but she nuh cold. I understand dat. But grandfather, what kinda old grandmother woulda waan go out a fancy place and so if yuh give her all a dem something deh? Child, as I tell yuh, I cyaan know what in a lady mind. That's true. So I just have to just work with it. But like how yuh suggested counseling to mi, when she come, I will suggest it to her and see what she think about it. Yeah, man, that's a good idea. Grandfather, is who cook dis a food yah? A yuh grandmother, yuh know seh yuh grandmother cooking dis. Burn. She can cook. Mi a tell yuh, it taste so good. And grandfather, is who mek di sorrel? A yuh? She, no, no. So everything yuh don't do, wah yuh do? Eh? Yuh don't mek di sorrel, yuh don't cook di sorrel. I take care of yard work. Okay. Yuh happy? Yuh know what? How long I don't get anything? 4 long months, yuh know. 4 months yuh wait? 4 months I hold on. Yes, and I tell Jeremiah, don't touch me because I'm on fasting. Because I want to save the goodies for you. So wah yuh a seh? So Jeremiah really hold on so long? Him have to. Him have to hold on. Yuh think him can play with me? Why? Jeremiah know that I'm nobody to play with. Honey, and yuh know what? We have some other stuff here, yuh know. You have other stuff for me? Yeah. What is that? Sexy lingerie yuh can put on. Two of dem have. Oh, Jesus. I don't know which one of dem yuh woulda want put on, but I buy two of dem for yuh. For me? You want to put me in my old stage in lingerie? I mean, so why? Mi want yuh look sexy, honey, but yuh nuh easy. Oh, Jesus, yuh nuh easy. And I don't only want to look sexy, I want to look pretty as well. So I want But you're pretty. Where I'm not pretty, I'm old and look old-fashioned. Don't say that, man. Don't say that, babes. But tell, yuh nuh old. Don't say that. When yuh say that, yuh mek mi feel a way, yuh know, man. You want me to blush? And you know what, Mr. Errol? What, I want my hair to look pretty as well. Yuh see how mi head tan, every minute mi haffi plait it up. So I want to, what yuh want to do? I want to put in a false hair, a little false hair. What, braid it? Anything that you want. What you think? I think if yuh braid it, it will alright. But yuh beautiful to mi. I don't feel beautiful. You don't see all the girls wearing the false hair and they're wearing them tall down to their buttocks. I would want to have one down to my bottom as well. Well, anything to please my wife. Remember seh yuh soon be mi wife, yuh know. So anything to please yuh. I just love to hear when you say that, you see. How much that would cost? A lot of money. You think seh when those girls put in hairstyle is squatty for it? Alright, this is 40,000. 40,000? See what that can do. For my hair? Yeah, that's You giving me all of $40,000? Anything for my baby. Oh, Lord. Yeah, my baby, you know, anything for you. Errol. Anything for you, honey. Errol, you make me want bawl. Anything for you. Errol, alright, since you will do anything for me, I will do anything for you as well. I'm going to put on this sexy lingerie. Honey, I prefer this. With this nice old, it is house dress. I'm supposed to put on this first and then this over it. Well, you know it work. I don't know, you know. You think you easy, any way you put it on, you're sexy to me. Yuh nuh easy, yuh know. Anytime. You know that Jeremiah don't do these things to me a lot. That's the reason why I hold off on him. Yes. Anyway, I soon be back. You hear me? I go pack up dem thing yah fi yuh bed. Oh, Lord. Honey, hurry up, you know. Nuh bother stay too long, you know. Okay, baby. I'm making haste, man. Just a clear the bed, yeah? Okay, darling. Anyway, Grandfather, mi nah stay wid yuh today, yuh know. So yuh a go weh so early, mi daughter? Yeah, mi a go a supermarket, man. After mi a get fi enjoy yuh likkle company, yuh a go go weh leave mi alone inna di yard? Grandfather. So yuh couldn't just wait until yuh grandmother come? No, mi cyaan wait so long. Mighty God. No, sir, mi cyaan wait so long, man. Mi boyfriend a wait pon mi. Him a go pick mi up. Yuh see, true mi use di likkle company inna di yard. Lord have mercy, I understand, Grandfather. But nuh worry yuhself, man. Nuh stress out yuhself. Well, mi daughter, Grandma soon come back. Just go back out inna di field. Grandfather, listen, yuh cyaan do that. Yuh cyaan kill out yuhself. Yuh haffi balance di thing, yuh know, Grandfather. Just go bathe and relax, man, till Grandma come back. Release mi likkle stress. Yes, but listen mi, you have done enough and di sun too hot fi yuh. So just go and go bathe and relax yuhself. Yuh hear? That's true, yuh know. Yes, nuh bother do nothing more. Yuh know seh mi have a likkle appointment tomorrow. Where? At di doctor. Oh, okay. So what? I don't know if she a go be able fi go there, yuh know, so I'm putting yuh on yuh guard because yuh see seh this a work yah tek over her life. Grandfather, yuh cyaan seh that. It's just the one. Oh my God! Right? Yuh know yuh grandfather stay already. Grandfather. I like to be on point. It's not on point. You're extra. No. You're extra on point. I like to be on point. So if it don't work out, at least I don't have to go by myself. All right, I will. Simple as that. I understand, but Grandfather, let me tell you something. You don't know. Today is the first day she leave, and she gone to a day's work, Grandfather. And yuh go and plan fi tomorrow and go on like seh a long time she a do this something. No, but Grandfather, you're too extra. But and if she's not like plan, so in case she don't turn up, right? I have mi likkle daughter by mi side. All right, I'm always here for you. I'm not going anywhere tomorrow. So tomorrow mi come link yuh still. Well, a that yuh must seh to mi. So at least mi feel much peaceful. But listen, you know that if it's a doctor appointment you have, I'll be there even if I have something to do, all right? So if Grandmother can't make it, Grandfather, that's okay. You don't need fi stress and a behave as if she gone forever. That's true. You understand what mi a seh? Just miss mi company. I understand, and that Yuh laugh off yuh grandfather. Mi nah laugh. When yuh reach my age, yuh will understand when yuh have a likkle companion by yuh side. When dem not around, yuh miserable, yuh know. Yes. You're so miserable. All right, mi child. All right, I'm going in the kitchen. I'm gonna clear the table and All right, mi daughter. Breakfast was good, Grandfather. Thank you. It was nice having you over. All right. All right, Grandfather. Oh my God. Babes. Yes? Yuh nuh done do weh yuh a do yet, man? I'm coming, honey. Ready or not, here Madam Josiah come. Babes, di lipstick look nice pon yuh, man. Thank you, honey. You're beautiful, yuh know. Oh, Lord. Thank you, Mr. Errol. Lord have mercy, boy. Babes. Babes. Stop behaving like that now. Why yuh behaving so stupid? Yuh nuh haffi behave so hoggish, man. What yuh mean by hoggish? Yuh know how long I've been waiting on you for 4 long months? Are you talking about that I'm hoggish? Don't play with me. So what if I want to kiss up my man? Yeah, but yuh a behave rough. Me rough? Listen to me. Don't play with me, yuh know. Let Madam Josiah be your driver today. So relax yourself. Okay, honey. That's what I want to hear you say. Lord have mercy, your body so soft and nice. I love how you feel. Just leave Madam Josiah alone and let me drive you all night and all day today. You hear me? Mighty God, look pon di hours and dat woman don't come home as yet. Weh she coulda a do a work dem hours yah? A tell mi granddaughter, yuh know, seh she nah go come home early, and see it deh? See it deh? And a matter of fact, yuh know wah? I should call mi granddaughter. Yuh see dat woman? She nuh carry a phone weh mi can get in contact wid har. Suppose anything happen to har pon di road, a mi police come all and pull. Honey. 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 Yuh see seh wi oversleep. Oh my God! What you saying to me? I oversleep? Oh Jesus! It's night now? Yes, honey. Lord have mercy! Why you didn't wake me up, Mr. Errol? Jesus Christ, what is going to happen now? You let night catch me? Oh Lord. Anyway, honey, I was well proper fixed. Thank you. You hear me? Honey, go get ready now. Yes, but I'm talking to you. I said I was proper fixed and I was waiting on that. Oh. You hear me? Mi a tired, man. A tired out. Lord have mercy. Look pon mi husband face now. Look pon yuh face now. All right, I'm going to get ready because, oh my God, Jeremiah must be upset right now. Jesus Christ. Honey, mi a call a taxi, yeah? Okay, honey, hurry up. I can't believe that I overslept. My God. Jesus, what has happened here? Jesus. Jerome, yuh deh pon di road? Alright, hear mi waan yuh do. Mi waan yuh come up a yard come gi mi a link. Mi waan yuh carry home mi wife, yuh hear? Oh, Lord. Yeah, man, yeah, man. Just come gi mi a link right now, yuh know. Alright. Mr. Errol? Mi, yuh ready so fast? Yes, I could swear I hear you said him must carry home your wife. I like that, you know. Did you say your wife? Yes, honey, mi call di driver. Okay. Well, I put on your dress, one of the dress that you give me. I did take it out of the suitcase. Look at it, how it look at me. Look sexy. Well, this is how I'm going to go home. So you think it is okay? Your husband a go alright with that, honey? He's not going to be okay, but I feel comfortable wearing something that you bring for me. Oh, honey, Lord of mercy. Yes, darling. See your hat here. Thank you. You want me to wear back this hat? You sure it don't let me look old-fashioned? No, man. You can wear it, go back home. All right. Thank you for everything. I really appreciate everything. You hear me? No problem, honey. Boy, you look so tired. And thank you for coming. I have a wonderful time. Oh, Lord. You know that when you do these things to me, you let me feel very young, you know. Lord have mercy, Mr. Errol. When you coming back to look for me? How you mean when mi coming back? I'm coming back here tomorrow morning bright and early. Okay. Bright and early. So tell me something. You didn't come out here to spend the time with me? Yeah. So why you asking me that question? But true you oversleep, I don't know what your husband will say. When I go home, I will deal with that. Okay? I don't want you to worry about anything at all. All I want you to worry about is just me and you spending time together and you let me feel as young as ever. Yuh hear mi? Alright, honey. Oh, Lord. Alright, I'm just gonna grab the suitcase. Yuh think the driver almost here? Mi almost reach. Yuh want mi follow yuh go outside? Alright, come with me. Come with me and take the suitcase. It's so heavy. It's so heavy. Pull it out for me, honey. Alright. Mi daughter. Yes, grandfather, how are you? Okay? I'm not hearing yuh so good. You're breaking up. Oh dear. You hearing me, grandfather? Why yuh won't answer yuh phone, man? I'm calling yuh for a while now and it's just going to voicemail. Grandfather, because yuh nuh know how the network dem stay already. What is wrong? Why yuh so upset? What happened? Yuh know that yuh grandmother don't come home as yet. She get in contact with yuh? No, darling. What yuh saying to me? Mighty God. Seriously, grandfather? Yes, she don't call mi because she leave her phone here on the dresser. Oh my God. I know it's hours of night now and she nuh come home. That is, but she nuh supposed to deh a day's work till these hours, grandfather. That's what I am saying. Yuh understand? Oh my God, I hope nothing wrong, yuh know. But take it easy though, grandfather. Listen, mi child, I don't even know seh. Somebody will call yuh and tell yuh. Mi granddaughter? Yes, sweetheart. I don't even know seh a so the time gone, yuh know. I was here reading the Bible, and when mi look up on the clock, I see seh after 10 and she don't come home as yet. Yes, it's late, grandfather. My God. So how grandmother do that? Why? Why she leave and don't even try to see if she get a phone to borrow and call it to let yuh know that she's okay? I only hope she alright, yuh know, because when she leave this morning, she tell mi seh fi prepare dinner, but I didn't take, I thought it was joke, yuh know. Because even yuh a tell mi here since day seh don't take her serious and see it deh now. Yes. One problem after the other. I only hope she alright, yuh know. I pray to God that she's alright. And grandfather, I hope yuh nuh down there deh stress out yuhself, yuh know. Because she's a big woman and she know that she's a married woman. She should have reach home long time, come cook yuh dinner. Exactly. Exactly. Because she know that she leave her phone. She didn't even borrow the boss phone fi tell mi that she alright. That's what I'm saying, grandfather. She nuh call yuh either. I don't want you to stress yourself. If anything, you call me and let me know what's happening. Okay, I hear like she coming up the stairs. You sure you hear something coming up the stairs? Yeah, I hear like she coming up the stairs. I'll call you later if anything. You see what I talk to you about? Nuh bother with the loudness and this kind of behavior what mi see you have today, you know. Try calm down and talk. I will try. Woman, terrible and stay. You hear me? I will try, but mi daughter, I will try. All right, well, grandfather, I'll talk to you tomorrow later. You hear? Okay. I only hope she have a good explanation when she come in here tonight, yuh know. I only hope so. Because it nah go end pretty. Look pon the hours. After 10. Which day's work yuh stay after 10? From 6 o'clock this morning she leave out a the yard. And look pon the hours that she a creep inna the house. After 10. Lord have mercy. These stairs, I can't manage them anymore, you know. Oh, Lord. Where yuh coming from this hours? Hi. Good night, my husband. Oh, Lord. I'm so tired. This so, oh. Wow, honey. How you doing? How is everything? I'm sorry. I'm so sorry that I come home these hours, you know. Time catch up on me. Lord have mercy, honey. What this yuh in? Oh, this dress is Mr. Errol wife buy it for me, man. Mr. Errol and his wife buy it for me. Mr. Errol wife buy this for you, and you is a elderly lady. Remember that they are young people, you know. So you have to understand, and they said I should put it on to wear it come up, and you will love to see me in it. Remember that you're a Christian. This is not a Christian-like behavior, my wife. Oh, Lord. And I said the same thing to them, you know. I tell them why you put it on? Because they said I should try it and see how it looks on me. So that's the reason why. You leave in one young girl dress this morning and you come back in another one. Lord have mercy, Jeremiah. I can't take the argument. I just come in and I'm tired, you see. Mi seh, Lord have mercy. Jeremiah, I work, I work, I work today, you see. Mi seh, call you. I don't need any conversation with her. I don't want to talk to her. Yuh leave di phone and di dresser, right? Lord, yes, and I said I'm sorry. Why you still in argument with me? We living in a serious time. That's why I have to in argument with you. I understand, okay? And I told you that I overworked today and time catch up on me. You should be happy that I come in the house, seh if you're in argument with me. I'm not in any argument with you. And by the way, did you get to cook my dinner? I need my dinner. Anyway, I bring a little goodies for you because, tell you what, Mr. Errol said I should give you something for your Christmas. And, da da, pop pop, he bought two expensive phone for both of us. Here, take this one. That don't strike mi eye. What you mean that don't strike your eye? Don't strike mi eye. I don't want it to. Because I'm upset. I understand that you are upset, but you should be grateful that somebody remember your name. You're ungrateful, and that's what I don't like about you. Anyway, he bring two phones, and he says that they're iPhone. I see Apple on the back of it. I don't care about any phone, my wife. I don't care about that. You're so ungrateful. Well, if you don't want to see the phone, that's okay. I'll put them here. You know where to find them when you're ready for them, 'cause I know you're gonna want them. Anyway, and he give me this $50,000 to do my hair. So I said I'm going to bring us shopping. No, what? You hear? So I'm gonna keep this as well right here. You know where to $50,000 to do your hair? To do my hair, because, you know, him and him wife said that my hair is too dry. And when I'm coming back there, they don't want to see my hair so dry. And every time my hair, you know, they plait up. And they don't like to see my hair plait up. But my wife, yuh alright the way yuh is. No, they said that was Why yuh mek dem people yah transform yuh, my wife? They are not transforming me. It's just that they say that it's step up in lifetime. You understand? They said it's modern time and every old people dress in time. Might yuh lose your soul because of these vanity, you know. I'm not losing my soul to put myself together, my husband. You know what the Bible say about these things? Yes. So why yuh mek dem put yuh in this dress and now yuh bring $50,000 to do hair? That can never right. What you mean by can never right? He said I should put in the hair, in the hair that I should put in. His wife said I should put on the one that she have, the one way down to her buttocks. So I said I would try it for my Christmas. What you think? Why you getting all so upset? Don't worry yourself. I have something to make you laugh, to let you wear your smile. You hear, my baby? Stop doing your face like that. Anyway, he bring me this young girl bag. I love it. You see how it stay? He said, Our granddaughter will love this bag. Which granddaughter you talking about? When she come here, Which granddaughter? I give her this bag. Give her what? Give it to me. I said this is my bag that Mr. Errol and his wife buy for me. Let it stay here. It's my bag. What you gonna do with this bag, boy? What you mean? I'm going to wear it on my back just like any other young person. What is wrong with that? If I put it on my back. Yes, he said I should wear it like this because that's how everybody wearing it. So I'll keep it on my back then. Getting out of control. I am not out of control, honey. I'm just moving up with the time. And don't worry yourself, I have goodies for you as well. And he bring this nice bag. I asked him to bring a bag with different colors. Wife, listen me. This thing yah get out of control. No, honey. Listen to me, right? I don't want to see anything more in that suitcase. Why? You joking? Because what I am saying right now, if dem turn yuh inna young girl, dem give yuh, mi not even know what kind of bag that is. I think it's a matey bag. And you come in dress, Yes. And now you say you're gonna do hair weh a flash down on your bottom. Yes, honey. That looks very. Wait, I don't finish it. And he bring this young boy suit. I don't want anything from them because dem not gonna make me lose my soul. Oh, you mean lose your soul? I know what the Bible says about these vanity stuff. I understand. I will stick to the evil that I know. If you want to change, it's up to you. Honey. Remember, you know, this is an individual thing. Yes, honey, but sweetheart, where you going? He bring lots of marinas for you and they're very expensive. I don't want anything from them. Oh my God. What an ungrateful man. Imagine. People don't normally call his name, and somebody call his name and bring all these goodies for him. And this ungrateful man telling me that he don't want it, and they would bring it, send him his soul to hell. Mighty God of Daniel, what is wrong with this man? Well, if he don't want them, I'll take take them, 'cause I don't normally have anybody give me anything. I don't have to show nothing more. And very soon, you'll be running to me for them. You pretend like you don't want them. Well, okay. Since as you think that I love goodies too much, you should be happy that I come home. You let me feel so bad. After the people dem give us the stuff deh, you not even welcome and glad seh you see me and seh, "Lord, I glad fi dem." You talk about you don't want them because they will send your soul to hell. Well, all right. I hope you stay downstairs. Don't come back up here. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi you mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject me, Lord, straight in.